Hain hai tangshal lahar patimo klai choka bisidok chini umoni khoraksa sakra ni langma binimung obono malakar abo haikeno patimungo sago dukhumanka tei khorok buri borok patimung tangshal diporo South Tripura hangkorni photik roi amsayo. Tangshal diporo khungsa truck malkhno TR02E1925 marini khungsa bolero malkhung overtake khlaimani jorao bisidok chini umoni khoraksa sakrano thutai rwmani bai patimung thaino choka o sakrani langma binimung obono malakar abo haikeno patimungo sago dukhumanka tei khorok buri borok patimungni yaklo sago dukhumanai rokno rohorsaka ganani bwkhastro sakhamnogo patimung yaklo truck tei bolero malkhungno kasuka photikai thanani police phiaba malkhung yakarwi kharwi khanga truck tei bolero malkhungni malkhung sonai rok ছেলের বউ দেখছেন গাড়ি দছলো গাড়ি যে অ্যাক্সিডেন্ট করছে তার গাড়িতে আসতো তার ব্রেকের লাগে তো ব্রেক মারছে গাড়ি হে ব্যুরো রিপোর্ট চিনি খরা।